Prezidente José Ramos Horta hala'o enkontru kortezia ho reprezentante kompañia Green PWZ Agency, iha segunda-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Reprezentante kompañia Green PWZ Agency, Rony Joel Barreto da Costa hateten, sira-nia ajénsia hala'o kooperasaun ho nasaun liur, hodi fó oportunidade ba joven sira atu aprende liután hodi kontribui ba nasaun Timor-Leste, liuliu iha dezenvolvimentu ekonomia iha futuru. Ajénsia timoroan terkait halo kooperasaun nasaun liur, atu nune'e bele fó oportunidade ba ita-nia joven sira, bele iha mós, la'ós atu bá servisu, maibé atu bele aprende liután, atu sira-nia eleva skill, no mós sira-nia knowledge, atu nune'e bele hetan oportunidade, atu nune'e bele mós halo kontribuisaun ba ita-nia nasaun Timor-Leste, liuliu ba dezenvolvimentu ekonomia ba iha futuru. Tanba oportunidade ne'ebé ke barak, ita presiza oinsá atu bele loke dalan, koopera, ho liu ho ita-nia Na'i Prezidente bele mós fó hanoin, advice, oinsá atu bele apoiu ita-nia programa, ita-nia planu ne'ebé ba futuru bele apoiu ita-nia joven Timor-Leste. Oportunidade ne'ebé maka'as, tantu iha Europa, tantu Europa, no mós la taka dalan ba iha ita-nia nasaun viziñu, Áfrika. Oportunidade atu bele hasa'e ita-nia joven sira-nia skill, joven sira-nia koñesimentu, atu bele eleva kapasidade, bainhira sira bá iha liur, hetan oportunidade para bele estuda, ao mesmo tempo mós sira hanesan hands-on ba iha servisu ne'ebé maka direta ba iha. Atu nune'e bainhira sira fila, sira bele hetan engagement ho tantu kompañia sira ne'ebá, bele fó oportunidade servisu ba sira. Liuliu haree ba edukasaun. Edukasaun, atu bele eleva sira-nia koñesimentu, skill, iha área rua. Agrikultura, importante maka agrikultura, tanba ita-nia nasaun, área liuliu foku ami ba área agrikultura. Enkuantu nasaun ne'ebé mak joven sira bá barak liu durante ne'e maka nasaun Europa no Austrália. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.